Acara ini disponsori oleh Pamiarsa, pawewehan kasus COVID-19 nasional kauningin nincap ring tanggal 29 September warsa 2022, panincapan inucap kauningin kantos panyiuan diri. Panincapan pasien COVID-19 sané kénak ring tanggal 21 September nglangkungin wilangan kasus anyar kawéntenannyané kantos panyiuan diri, raris pasien séda kauningin tedun yéning saihan ring arahina sadurungnyané kantos 19 diri, rauh mangkin wénten dasan diri. Anutin data Kementerian Kesehatan nyinahang pawewehan kasus COVID-19 2303 diri, dadosnyané katah wilangan kasus COVID-19 langkungan 6 yutaan diri. Salanturnyané indik wilangan pasien kénak kauningin 2814 diri, tur pasien séda maweweh 17 diri. Asapunika taler indik wilangan pasien COVID-19 sané kantun katambahin wénten langkungin 18 talian diri, miwah sané keni panglalah ringan wénten langkungan 4 talian diri. Diah Dewi, Bali Post.